Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 20 tarík Disembar 2025. Aijjar hóboror surhí. Bormar military kaunsilor hátot gireftar Paukta cóoror Rohingya. Japanor hókumotor toiyari fura duniyat nuclear project bañdíbar Uttor Koriyar hélaf. Indiya Nepalor Rohingyar sinta. Amerikar hókumotor elan ambassadoror boithókot mocora goríbar. Bormar military bodor hélafor gireftaror eri dibar ASEANor aros. Arkan State héc gorar zoriya oinor luksanor sáza. Bormar UNor nomaindar aros, military zulum bon goríbar. Dokkín Koriyar decóttar aros, Bormar military bodore mani noloibar. Aijjar hóboror húlasa. Myanmar Arkan State Paukta hoóde cóor híyanor modde 28 zonor uore foijjonto Rohingya ókkolore military kaunsilor nevyr torfóttun dóri loi giyé de hálot loina. Ze Rohingya ókkole héndilla kessú mas saiyóne nizor fet guzara goré de, e Rohingya ókkolore military torfóttun dóri loi giyé de hálotor modde hítarar maa baf, bái boinain, fuain, bou fuain beca beci perecanit asé buli Arkan Times or modde report goijjé de híyanor fúañti na. Ehónor thaimor modde military dóri loi giyé de e Rohingya ókkolor hálot ehón hondilla yían aijjó sáf gorí zani nofarileyó, ar hítarar loi honó hotábattára hoi nofarer, ar hítarare hoçé loi giyé yían aijjó sáf gorí zani nofarer de híyanor fúañti na. Arkan State or modde Pauktot asé de Rohingya ókkol zin héndilla doriyar modde mas saiyóne doriyar laine ham gorí fet guzara goré de e Rohingya ókkolor hálot din bodin hóraf ói aiyé de yían beci sintar modde asé buliyó perecanir sáte report goijjé. Yían óiye de Myanmar report. Japanor hókumotor Prime Minister Mrs Sanae torfóttun ehónor thaimor modde 15 bosór foijjonto bonor hálotor modde accíl de zibá fura duniyar modde sobse nuclear project factory zibár zoriya Japanor modde beca beci decóitta ókkololla faida óde héndilla nuclear factory ibáre wafes kúli bañdí zaibolla buli ehónor thaimor modde Japanor hókumotor torfóttun ezazot diyé de híyanor fúañti na. Japanor torfóttun híbare wafes toiyari goríbolla buli Japanor thiañ 100 billion héndilla US dollar, 650 million uore foijjonto mumkin hóssa óit fare de yíanor fúañti na. Zibár modde héndilla 8.2 gigawatt foijjonto héndilla beca beci factory ibár torfóttun powerful energy di fare de híyanor fúañti na. Nuclear project ibá Japanor modde wafes bañdíbolla toiyari lodde hálot loina Dokkín Koriyar President Kim Jong Un or torfóttun honó hálotor modde híbare bañdíto nodibo ar honó hálotor modde ibáre wafes torki goittó nodibolla buli mumkin hamla goríbo buliyó Dokkín Koriyar President or torfóttun húñciyari goijjé de híyanor fúañti na. Nuclear project ibá Japane bañdédde óile Uttor Koriyalla beca beci luksan asé buliyó hoiyé. Yían óiye de Japan report. Bangladecor modde héndilla Hindu ekzonore fura diyóna maijjé buli hoi mamela diyóna ehónor thaimor modde Indiya de Nepalot asé de Rohingya de kessú Bangladeshi ól táke de ítarar uore héndilla kessú Indiyar bútore BJP de héndilla kessú siyasi hóraf maincór thaim miliyóna Rohingya de héndilla kessú Bangladeshi ókkol Indiyar bútore New Delhi de héndilla beca beci aró zaga ókkolor modde refugee hálotor modde fori asé de Rohingya ókkolore ze honó zagar modde lot fat dóri mari dóri decóttun denai dibolla de ar hítarar uore hókumotor torfóttun saf dibolla buli héndilla kessú BJP de hóraf maincór thaim miliyóna hókumotore aros gorér ar héndilla beca beci zaga ókkolor modde Rohingya ókkolore lot fat dóri marfit de héndilla UN card táki baade yó arrest goríyena héndilla fulicor torfóttun bon gorí raké de hálot loira ehónor thaimor modde héndilla kessú Rohingya refugee ól Nepalor modde asé de hítaralla yó beca beci dhor óit fare de híyanor fúañti na. Ehónor thaimor modde Rohingya refugee India de Nepalor modde zará asé hítarar hálot mumkin beca beci hóraf de ar ítarar janor uore luksan óit fare de híyanolla buli na duniyar hañsé beca beci tarár uore modot goríbolla de ar tarár uore diyan dibolla buli aros gorédde híyanor fúañti India de Nepalot asé de asé de Rohingyar halot beca beci mumkin ferecani loi guzara gorí za foribó de héndilla sintar modde asé buli yó Arkan Times or modde yó report goijjé de asé. Yián óiye de India Nepal report. US President Donald Trump or hókumotor torfóttun Korean decór modde asé de héndilla ambassador re ekí fúañti dhakiyóna boithókot mocuwara gorí ar hítarare January mazé mazé time or modde tarár torfóttun héndilla power or ziyán tokka asé híyan homi zaibói ar noóile wafes tarare hamot diya zaibó de héndilla boithók uggúa mocuwara goijjé de íba kiyólla goijjé aijjó sáf gorí zanit nofarileyó, ziín niki héndilla furan President Joe Biden or hókumotor time or modde ambassador hísafe héndilla oinno decór modde ham goittó de hítarare dhaikké buli hoi sinta báfana goríleyó mumkin American or torfóttun ekí fúañti na Korean decór ambassador dhaki ekí fúañti mocuwara goijjé de yián kanunir torof elan nogoré, mumkin yián kiyólla goijjé yián sinta báfanat asé de híyanor fúañti na. Ehónor time or modde President Donald Trump or torfóttun beca beci héndilla noiya kanun ókkol fas gorér, héndilla beca beci policy maker ókkol loina mumkin decór bútore hon hon halot ókkol guzarer, inore tahkikat goríbolla de héndilla kessú dec ókkolor visa re de héndilla kessú decóttiya manúic ókkolor citizenship bon de hínoré yó bon gorér de híyan ekkán American or bútore ferecani halot soler buli héndilla sinta báfana gorér. Yián óiye de US report. Bormar cóor Mandalay modde military council or vote or hélaf horotal goijjé de héndilla zibá 25 bosóijja Than Min Aung ore military council or torfóttun bon gorí raikké de halot loina héndilla Malaysiar hókumotor foreign minister Muhammad Hassan de héndilla APHR héndilla zimmadar Wang de héndilla aró beca beci ASEAN or dhayor minister ókkolor torfóttun ko Than Min Aung ore zoldi eri dibolla aros goijjé de híyanor fúañti na. Héndilla ze honókiye vote or hélaf horotal gorédde óile, vote or uore mosibot foóñsadde óile, ítarare kanunir torof mootor sáñza de héndilla beca beci action loi fare de héndilla fomma ókkol military council or torfóttun bañdí raikké de halot loina héndilla ko Than Min ore mumkin bon gorí rakí ehónor time modde híballa honókiya dola óit nofare de yiánor uore ASEAN or dhai ókkole beca beci sinta gorér de híyanor fúañti na. Military council e héndilla vote or hélaf horotal goijjé de kessú manúic ókkolore mumkin zoldi eri di zaibolla buli military re ASEAN e dorhás goijjé. Yián óiye de ASEAN report. Myanmar Arakan State héndilla Buthidaung, Kyauktaw, Pauktaw, Gua héndilla aró beca beci zaga ókkolor modde maincór héc gorar zoriya beca beci duan ókkol zoli furi sái giyói, gór duar ókkol zoli zargói de halot loina héndilla Arakan State e kobza gorí raikké de Mog hátiyar dóijje de dhair torfóttun héndilla héc gorar zoriya duan ókkol zoli giyói de Kyauktaw de héndilla Buthidaung elakar manúic inore tuaiyóna talac gorí kanunir torof sáñza di zaibo buli yó Mog hátiyar dóijje de dhaiye elan goijjé de híyanor fúañti na. Héndilla fara de duan ókkolore hefazot rakíbolla oinottún ar beggúnore diyan dibolla buli aros goijjé de híyanor fúañti na. Ehónor time or modde din bodin beca beci duan de gór ókkol zoli zargói de híyanor uore Arakanor bútore asé de Rohingya de Rakhine de oinno koum ókkol beca beci sinta de dhoror halotor modde asé de híyanor fúañti na. Héndilla honókiye héc gorar zoriya gór duar ókkolottún oin dóredde óile ítarare sáñza dibo buli yó Mog hátiyar dóijje de dhaiye húciyari diyé. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar UN or nomainda Australiar minister Mrs Julie Bishop e UN Secretary General Mr Antonio Guterres or hotá hoiya zimmadar Stephen Dujarric or torfóttun Myanmar military council or toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun decóttar uore kún hórabi kotole am zulum ókkol de héndilla lagatar modde larái ókkol ói aiyér de inore zoldi bon goríbolla buli UN or nomaindaye military council or hañsé dorhás goijjé de yiánor fúañti na. Military ye héndilla beca beci luksani hórkot ókkol gorédde inor zoriya decótta manúic ókkolottún héndilla beca beci ferecani hálot loi mukabela gorá foredde yiánor fúañti na. Soledde kún hórabi zulumore zoldi bon gorí decótta zimmadar ókkol bon gorí raikké de inore zoldi eri di zaibolla de héndilla decór bútore asé de siyasi torof loi mamelare hól goríbolla de decóttar uore ferecani soledde hínore zoldi hótom gorí nifaibolla buli aros goijjé de híyanor fúañti na. Héndilla UN or nomaindar hotá hoiya de UN or chief or hotá hoiya zimmadar torfóttun Bormar bútore soledde hálotor uore beca beci ferecani zahár goijjé. Yián óiye de UN report. Korea decóitta de Bormá decóitta miliyena Daun Korear bútore Bormár militariye duplicate zali bút gorédde híbare gosí noloibálla de Bormár militari bút ibár zoriya decór bútore becá becí luksan de militariye adamabazi gorí power thikai rakíbálla buli duniyar muntu bút buli hoi nam diyéne estemal gorédde ibá kanuni torof bút noór buli yó Daun Korear modé decóitta ókkole becá becí miliyena horotal gorédde híyanor fúañtene héndilla AA de PP torfóttun militari kaunsile héndilla becá becí manúic ókkol ehón aij foijjonto bon gorí raikké de hítarare eri dibálla de sóiyi dimokrasir torof decóitta loi mili ham goríbálla buli aros gorédde híyanor fúañtena militariye ehón din bodin becá becí manúic ókkol bon gorá, kún gorá héndilla becá becí bútor hélaf abas tulídde hítarare yó dóredde híyanor uore becá becí duniyar torfóttun militari uore saf dibálla de ar militari bútore honó hálotor modé gosí noloibálla buli aros gorér. Yián óiye de Daun Korear riport. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arkan Time ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arkan Times team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.